Ćao, ja sam Ana. Ja sam Maja. A ja sam Hrvoje. Dobrodošli u Brlog. Proizvodimo kraft pivo u Zadru. Mi smo mala nezavisna pivovara u vlasništvu svojih članova. I želimo biti društveno angažirani. Za sada u ponudi imamo dva piva. Prvo je Plavuša u stilu American Blonde Ale i njena mlađa sestra Neposlušna koja je u stilu Hoppy Red Ale, a uskoro ćemo ponudu proširivati sa novim pivama. Svo pivo koje proizvodimo u Brlogu je nepasterizirano i bez aditiva i bez konzervansa. Sa stavom može se, krenuli smo od čiste nule. Pomalo iz revolte i kao odgovor na društvenu apatiju. U ove smo godine poslovanja udvostručili proizvodnju i sada radimo preko 5000 litara na mjesec. Ono što trenutno želimo je početi širiti u zajednicu optimista. U samo pivo posebnu pažnju pridajemo zadrugama, ljudskim pravima i malim poduzetnicima poput nas. Pivo! Ako se prepoznajete u našim vrijednostima, ako negdje postojite, a mi vas ne znamo, javite nam se. Možda baš vi možete biti novi član ili članica ove društvene pivovare. Živjeli! Cheers! Dobro. Do jaja. Power poza. Kak je divane. Daj mjakni to s mene. Ovdje. Šta je? Podleti. Leteći objekt.